Tikulandireni programu yathu lero ya Kandimverere. Kandimverere ni programu imene timakhala kusakatula mozama kwambiri nkhani zosiyanasiyana zokhudza miyoyo yathu m'dziko muno. Kandi nkhani za malonda, kandi nkhani zokhudza nkhondo limbana ndi katangale m'dziko muno, nkhani zachitukuko, nkhani zosiyanasiyana timakhala tikutambasula pompano pa Kandimverere. Dzina langa ni Deus Sandram, ndipo monga manthawi zonse sindiliso ndekha. Ndinayi mzanga amene tithandizana kutambasula nkhani zosiyanasiyana m'programu yathu lero. Amene ndi Chawezi Banda. Tilandeni Bambo Chawezi m'programu yathu lero ya Kandimverere. Ndathokoza kwambiri Deus. Dziko. Ndiye pacha timanena mubwereza kuti phokoso limakhala lochepa koma nkhanizo ndi zimakhala zambirimbiri, mfundo zambirimbiri. Lero lino silufuna sola nthawi, tikufuna tipite ku nkhani yathu yoyamba m'programu yathu lero ya Kandimverere. Kwakhala kukumveka ndithu masabata amenewa nkhani zosiyanasiyana zokhuzana ndi vuto la njala m'dziko muno, madera osiyanasiyana makamaka m'chigawo chakuno kumwera kwa dziko kumene anthu akudandaula kuti iyayi ina ife tikudya chitedze, ena iyayi ife ng'ona inatiluma tikasakanyika. Nkhani zake kumakhala unena kuti chikuchitika ndi chani. Posachedwa apa zamveka unena kuti boma layamba kugawa chakudya kwa anthu amene akhudzidwa ndi vuto la njala kudzera mu nthambi yona za ngozi zogoma dzidzidzi la Dodma. Chawezi, boma limatani nthawi yonseyi kulengerera mpaka na anthu kumafika podya chitedze linali kuti boma? Ndizoona Deus kuti nkhani imene ya njala ikumvekadi kuti madera ena makamaka chigawo chakuno kumwera akhudzidwa kwambiri ndi vuto limeneli la kusowa kwa chakudya. Kwathu kuno Malawi tikamakamba za chakudya makamaka timakamba za chimanga. Yes. Chimanga ndiye pamene padagona china chilichonse. Kaya anthu kauza za mbatata. Amatukwana kuti ayo mbatata ikakhala chakudya. Kwauza za mpunga. Kwauza za mpunga Kwauza kuti ya mbatatesi akuti ya pakhomo paja padzipezeka ndithu thumba la chimanga. Bwinobwino anthu adzitha kudziwa kuti yayi mama watikhoza kudya. Thumba la chimanga Deus limachita zinthu zodabwisa. Mfanye kwathu uno timati staple food. Staple shall mean chakudya chimene ifeyo timatika makhala. Pamene pamayambira chakudya chathu ndi pa thumba la chimanga paja. Tikhoza kuphika kophala mamawa. Tikhoza kupanga chitumbuwa, tikhoza kupanga chigumu, tikhoza kupangako thoba likhoza kutheka, tikhoza kukazinga, mbajira zimatheka kwa ife ana amene takulira mgeto. Mbajira ino mbadziwa atondido. Deus. So thumba la chimanga lija ndilofunika kwambiri. So nkhani imene Deus ndiyoti ikumamvetsadi chisoni kuti madera ena tikumamva za kumangochi, kumachinga, malo ena kumene anthu amatchula ndithu mpaka nakuti akudya chitedze. By the way, ni makamba apo ndi anthu ena Deus nena kuti nkhani imene ya chitedze tikada mina magatu la nkhani tikadachita nkhani yabwino. Ndimamva umaninongoneza kuti yaikuoneka kuti nkhani imene yakambidwapo koma ine ndimapempha kuti officially kaya ndi akunduna za malimidwe, kaya ndi akuza umoyo, kaya ndi aza gender, children and community disability chachana development akadapita. It's a human interest story Deus. Unena kuti ni nkhani yopatsa chidwi. Anthu apite akafufuze mwachifatse alembe report kuti kodi chitedze chimene chichi chimene akuti anthu akudyachi ndi chitedze choti cheni chimene timachidziwa choyabwachi. Ndi choyabwachi. Ndi ine ndikumazifunsa mafunso nena kuti kapena timamva za mbewu ngati ya chamba amati kuli chamba chimene chili chopengesa ukasuta ndi akuti kuli chamba china koma zonse ni mitundu ya zamba kaya ndi chamba kaya ndi zamba. So ndimaganiza kuti kapena chitedze pali mitundu ya chitedze, china chodyedwa, china choyabwa, china chosadyedwa. So chitedze ndi chitedze. zonse zimene ndikunenazi Deus kuti akadapita akafufuze kuti kodi chitedzechi paja chitedze chimamera chokha sikuti munthu amadzala ya. It's undesirable. Si chinthu choti anthu amachifuna. Chitedze chikati chakukwera chimayabwa chimamera chokha. Chili ngati maweeds minda ya anthu. Chimamera chokha nchosafunika. Chimasokoneza mbewu zina kuti zidani zikule bwino. Kwa amene tidaphunzirako agriculture khoza kumbukira kuti ya timakapalira munda kuchosa zinthu ngati chitedzezo. So chitedze chija chimamera pachokha. So ndimena kuti chitedzecho nchochuluka motani
motani kuti anthu afike mpaka na kupeza Angereza mati recourse kupeza thandizo kuchitezeko kuti anthu afike pona kuti apeza thandizo kuchitedze nchochuluka motani akafufuze anthu nchochuluka motani ndi mtundu uti wachitedze akumachichola bwanji popeza chitoti chimasowesa mtendere akachichola akumachipanga bwanji prepare mmakomomu kuti afike poti akumachiya zonsezi Deus zikoza kuti thandizira kuti tidziwe kuti anthu afika extent yotani mpaka nomafika po kuti akumadi achitedze kuti zitere koma kuyankha funso lako Deus ma direct tikoza unena kuti boma limakhani ndondomeko zake zoti zithe kufikira anthu akakhala kuti avutika ngati chomwechi sizi kutanthauza kuti boma lidawayiwala sili kumva madandaulo wawo mwina kuchedwako ndiye ndithu mukudziwa ndithu kuti boma ndimene tisanene kuti ndimene limatichitira koma tikozonena kuti zochitika mbomamo kumakhala zina amati red tape komanso bureaucracy kutanthauza kuti pali zinthu zina zimatsakamira masipokosi andondomeko ndiye sandayesesa chichewa red tape komanso bureaucracy zinthu zina zimatsakamira masipokosi andondomeko iya izichoke ofesi zikafike ofesi ya Deus zikachoka ofesi ya Deus zipite kaya kwa Dado ningopereka chisanzo kwa Dado kwa ndani so maofesi ya jama achuluka wina ali ku workshop kwa kumakochi ndipezeka kumene kwa mawiki awiri akubwera so zonsezi zimachititsa kuti thandizo kwa anthu akavutika mwansanga lipite mochedwa chifukwa chokuti maofesi odutsamo zinthu amakhala kuti ndiochedwa so chiminingo chimene anthu akumayimba kumati yayi kuno zavuta tikudya chitedze sikuti boma layiwala koma ndondomeko zokuti atenge aonesetse pasakhale katangale aonesetse apeze munthu othandiza mayendedwe achimangacho chikafike kwa anthu zonse zimatenga nthawi chabwino ndizikumveka unena kuti ukhangati ntchito yogawa chimanga yambako tinaona ku Blantyre muno anthu ena akatanyamuna ataseza matumbawo kuti ulimbana ndi madera ngati Blantyre osalimbana ndi madera amene mwina anthu akhudzika kwambiri ngati mmene akufotokozera iya Deus tikozonena kuti inu munamvapo Chingereza mati the urban poor the urban poor anthu okhala mtawuni komota osauka inu zimene zimuzidziwa tili nawo Deus sikuti kunyoza koma mukati mulowe mwa manje mulowe mundilande mwa Safalawo kuzioni kaya ndi ku Baghdad kumbayani these are urban centers kubangwe mukamba zaka ya kuna Ncholi alipo Deus anthu amakhala mtawuni ndi dzina chabe koma anthu ndotani osowa ndovutika chinanso chimene Deus nimafuna tichikambe mwachifatse bwino muchilobwemo tisaiwale kudali cyclone Freddy adasetsa machinjiri umu unakhudza anthu ochuluka basi mtauni koma anthu adakhudzika amadalira minda ing'ono imene amalima kuti mmenemo so tizikambe mwachifatse zinaso zimene zakolezera moto wa njalayi kuti tani ikule si vuto la munthu anthu akamvetsetsa adzaona kuti zimene zachitika ndiye samundifunse sofunso limeneyo Deus nkatikati tiyankhe bwinobwino koma pano mnafuna nene kuti ndondomeko wachi amene akuchita Dodima akuti cholinga chawo afuna afikire anthu osaposera 5.7 million Malawi yonse kwina kuli konse kumene anthu akhudzika koma tinene kuti kumwera kuno ndi kumene vuto latani lakula kwambiri yes komano akuti akufuna afikire anthu osachepera 5.7 million amene wa ma households ndekuti pa nyumba imodzi kaya pale anthu 80 koma ndithu afuna kuti afikire wina aliyense amene wakhudzika ndi vuto limeneli kuno ku Blantyre Deus unakambapo waiyambitsa ndiwe afuna apereke kwa nyumba makomo osachepera 50,000 nyumba imodzi munthu wina aliyense nyumba imodzi azipereka thumba limodzi la chimanga kwa mwezi wina uliwonse so muone Deus nyumba imodzi kuipatsa thumba la 50 kg kwa mwezi wina uliwonse kuyambira mmene ayambamo ndiye sankhasako kavuto kamene kakatani kachepako pang'ono anthu ayambopeza thandizo so 5.7 million households 50 kg bag mwezi wina uliwonse zithandizirako kuno Blantyre kaya ndi Machinga Mangochi ndi madera ena osaiwalanso kuchigwa cha Shire Nsanje komanso kuchikwawa kumwanzaso zimafika exactly kumwanzaso by the way tidaona kuti kumene konso kali pafupi tikameneko yes titaonera mmene kumwanza ntchito yogawa chimanga yambira kumeneko kumene omano tunena kuti ziko mwifasa adang'anire uchimo wathu iwango tithandiza monga kholo ati monga yekha izina anayankhula agogo asinyo chief nthati anatinzako akati konzirawo matani pena umaphunzira ati umati nkadadziwa sinkadapere ndiye mukanene kuti anthu akumwanza ati mwapatsa phunziro
adziwa kuti makonda suyu chistadium akuti mangira chabwino kompano tikhati kusangala zitukuko zina ndizikanena za masukulu CDF menawo ndezera tikungona tikukombe mabridge nkati zonse zichifwa chotiwo amatiganize ndio mungauze kuti sikoma kwambiri ineyo malo anthu ako Mwanza ndikuthokoza ndipo umene wasausiye chimangani chibwere chinati china ifanawo tisafe chifano sefe kolo lathu ni ndani ndikafukabane kwatuna ndisilepo mpambu yakudalitseni sikoma chifamba panga mbiri Dr. Jomanik iniyo kuzaponda pa ambuya akudalitseni sikoma. My Joyce Chitsulo amenewo mmodzi mwa aphungu a nyumba malamulo mboma la Mwanza uoneka kuti Mwanza West za wayendera umenewo koma china nchani chimene boma mwina likuchitapo kuti ithandize anthu fana see you're talking of about over 5 million households yes. now thandizo la chimanga koma mwina make si wonse amene alandena uthandizo la chimanga ndizoona Teos kunena kuti mukamva mai Joyce Chitsulo akuthokoza boma kuti yayi ife uti liyamike boma latiganizira kuno ku Mwanza West ndiye sandikulondola constituency yawo ndi Mwanza West chigawo chino chakumwera so nkhani Teos ndionena kuti boma sili kuyenera kuyang'ana kuti kodi chimangachi kapena kuti thandizo la chakudyali tipereke kwa ndani chifukwa chokuti anthu ambiri akhudzika osapereka kwa Congress wokhaya that's the issue osapanga politicize thandizo la chimanga ndizoona ndiyesa umboni ndi umene waperekedwa ndi mai Joyce Chitsulo chifukwa chokuti kodi wosa Congress a Joyce Chitsulo ndi MP wa DPP ku Mwanza West statement yo sukangana naye dzeka chapena pake sindikudziwa okoda naye dzeka ukangana naye kachapena ino ndachipogwe so ndimafuna yake kuti Deus mukati muonesetse boma lati yayi ku Mwanza West kapena kuti ku Mwanza anthu avutika mai Chitsulo mene amayankhula by the way ndi wapampando wa committee ya public appointments inu ngati boma litakupasani ntchito ngati inspector general auditor general so inspector general woya iliyambira pati kayambire pati ndimakopereka chisanzo chabwino wapa mpando wache oka kuchita ni vet oka kuumbuzani kuti kodi ndinoyenera ndachitsulo so ndimafuna nene kuti she's a senior member of parliament chairperson nkhala pa mpando so amathokoza boma kuti yayi a president ndi boma lanu tikuyamikeni mwachita ntchito yabwino kunoko kumwanza kunena chilungamo sitidakuvotereni koma ngakhale sitidakuvotereni mwatiganizirabe kuti yayi njala yativuta tisayangane kuti ukusana ndivotere tiye tithamange tikapatse chani tikapatse thandizo komabe chawezi let's not rule out ma possibilities zoti anthu enake akhoza mafuna bele zomwezi zachimangati azoletsa pondani sizilepera just like mene zokhalira ndi zangongole zanifi mapeza kuti makaji pane chimodzi ndizona chapena pake tiye kuli mwayo wangongole zimenezi amati leakages and distortions sizimalephera kunena kuti anthu ena amafuna kuti alowesepo zawo zimene akufuna koma chachikulu nchakuti tiye tikondane tichite minimize tichepetse mchitidwe ngati umenewu amene ali ma targeted beneficiaries kapena chichiwa kunena kuti amene boma laika pa mtima kuti awa ndi amene tifuna kuti tikawathandize tiye tilole thandizo limene lipite kwa ndani kwa anthu ngati amene poyankha funso lako Deus pali nkhani ina imene alengeza mai Jean Sendeza ngati nduna ya za gender adanena apo kuti kuyambira mwezi wa January so ndikuphera mphongo kunena kuti amene ayamba kupereka chimangachi thumba la 50 kg pa banja limodzi kuyambira mwezi uno mwezi wina uliwonse zikhala zikuchitika kwa mabanja oposera 5.7 million kuti awathandize boma likuti poyambira mwezi wa January boma lapeza ndalama zimene adzipereka kwa achikulire sitigwisa ntchito liulo kuti nkhalamba koma tinena kuti achikulire ndipo achikulire amene wawa ayamba ndi achikulire dziko lonse la Malawi okwana 166,000 azilandira 18,000 kwacha pa mwezi ndiye kuti 18,000 pa mwezi ija akalandiranso kathumba kachimanga ndiye kuti akapezako kashuga akapezako kanchere akapezako kasopo izizi anthu ena akhoza kumanena kuti iyayi the timing imene amake is political nakase tukamba za January zisankhoso ndi chaka cha mawa ndikuyankheni gwisa ntchito liula gwisa ntchito verse in Bible Bible adanena wina akunena kuti ndikuyankheni anthu ena anena kuti iyayi ayamba kugawa chimanga
chifoti Ntukula pakhomo kampeni chimanga zikuyamba ntukula pakhomo zikuyamba komanso akuyamba kugawa kwa kupereka ma 18,000 kwa achikulire chifoti kampeni ikuyandikira wina wache m'baibulo adachiritsidwa nde kaya ndi afarisi kaya ndi ndani ankanena kuti iwe chifukwa chani apanga zimenezi kaya ndi pa sabata akuti ndani wapanga zimenezi akuti ine kaya ndi ndani wapanga zimenezi kwa ine zimenezo ndibe nazo ntchito ndibe nazo chani ntchito bola ine chimene ndikudziwa ncho kuti poyamba ndali ndi vuto koma vuto latani lachoka so ndi chimodzimodzi Deus kunena kuti kaya izizi aboma apanga time kuti nthawi ya ndale kaya si nthawi ya ndale koma the issue is njalayi ndi yeniyeni mavutowa ndi yeniyeni so ngati ukafikira anthuwa chifukwa kusowa chakudya ndi ukawathandiza kuwapatsa achikulire 18,000 kwacha pa mwezi ndipo akuti iziperekedwa 18,000 kwacha imeneyi kwa achikulire ena aliwonse mwezi wina uliwonse ndalamayi iwathandiza ndipo izizi zichepetsako mavuto amene anthu akumana nawo miyo yawo imene ndiye Deus ayilowetsanso bwinobwino ku imene amayitchula amati UBR Unified Beneficiary Registry kutanthauza kuti amene atalandire thandizo ili asakhalenso yemweyo amene akulandira thandizo liti yemweyo ntukula pakhomo that's the issue yemweyo chimanga yemweyonso fertilizer ochipa so zimenezo akuyenera kuti agwiritse ntchito UBR imeneyi anene azidziwa achite streamline awalandira thandizo ili kenako ili lipiteko kwa anthu awo komanso mafumu ndi anthu ena athandizire kuti thandizo ngati limene lili lipite kwa anthu oyenerera ndicho linga chonena kuti zinthu zimenezi zibweretse kusintha kumene boma alikufuna chabwino tipomere pang'ono tibweranso ndi gawo lachiwiri komanso lotsiriza programu ya Kandimverere tsiku la lero tikulandireni gawo lachiwiri komanso lotsiriza programu yathu ya lero ya Kandimverere ndi nkhani yayikulu imene manga nthenje programu iyi inali nkhani yokhudza vuto la njala limene lafalikira madera ambiri a mdziko muno takambira napo zimene boma likuchita mmene njala yafikira komanso chida achitika njani kuti mwina madera ena akhudzire kwambiri ndi mavuto amene wa njala kulekana ndi madera ena mwina chawezi tisana bombe mkota kwenikweni nkhani imeneyi zimenezi zingakhudzanso chuma cha dziko lino mwachira ina iliyonse Deus funso limenelo lofunika kwambiri funsonso loti tidzilimvetsetsa bwinobwino ndamva mmene umachita summary yako tikuchokera ku break umakamba kuti zina mwa zimene timakamba ndi nkhani yokhudza kuti kodi chimene chidachitika njani kuti tifike pamene tafika apa makamba za cyclones kuti so madera akuno kumwera kwambiri amene adakhudzidwa kwambiri Deus cyclone amene anamondo amene aja sadatisiye pabwino anthu azindikire kunena kuti ine ndimakonda kuwafunsa anthu kunena kuti kodi mukati mwalima chimanga mmadya chaka chomwecho aitu kwa amene amazindikira chimanga chimene tikudya tsiku la lero mwina chimene chidalimidwa zaka ziwiri zapitazo kapena cha chaka chatha chifukwa cha chaka chino amachidikira kuti chikhaleko pang'ono amati moisture content adekhe bwinobwino chichoke moisture chinyontho chichoke bwinobwino chinyontho timautomoni tichoke bwinobwino chikhazikike chidzilemerera bwinobwino ma kgs amakhala reflected amachita reflect ma kgs olondola kuti moisture content ikachoka kuwerengetserana bwinobwino kumakhala pa chilungamo so ndimanena kuti muonesetse Deus kuchokera zaka zosadizana zinayi ngati zali zitatu tinapwetekedwa ndi cyclone Ana cyclone Gombe cyclone Freddy dzana ali kudabwera El Nino komanso tisayiwale Idaye kuphatikizapo zina zimene zidavuta ukazaonesesa Deus nimeona report lina la World Bank komanso IMF amanena kuti maiko kuphatikizapo dziko la Malawi sadakhale ni mpata okuti achire apange recover ili lofuna kuisa ntchito chichewa pa jamba ndiuza chichewa sitidakhale ni mpata okuti tichire ku zophinja za nyengo zimene zidabwerazi by the way palibe amene amakhala ndi control kapena kuti angaletse kuchita kwa nature kwa chilengedwe in fact mukadzafunsa olo as a insurance imakana kupanga insure nyumba yanu kumphezi for mphezi sangachite control kuti achite insure against natural disasters nkovuta so zikadakhala kuti nzotheka bwezi boma likumanena kuti yayi ino insurance tidzikupasani ndalama kuchitira kuti kukabwera cyclone ikanganima mphezi kukabwera ng'amba kukabwera ma cyclone anthu ngati sakolola
inu insurance muzizatipasa ndalama zogulira chimanga kuti adyese anthuwa amakana ma insurance companies kuti ayi Chabwino. sizingateke chifukwa Straight to the chokuti point. palibe amene angadziwe. So How is ndimatandauza this going to affect? straight to the point Deus chimene chimapangitsa kuti chikhudze chuma chathu amalawi ambiri alephera kukolola chifukwa chokuti cyclone Ana, Gombe, Freddy, Idai kuphatikizapo El Nino ija zimene zija zapangisa kuti amalawi minda yawo ikokoloke madzi osefukiraja muthiolomo ndikukumbukire ndapita umene ku pa bridge ina kwa Nkando idapita minda yonse idapita. China chimene mafuna kunena Deus chiwena kuti chuma cha dziko lino a Reserve Bank of Malawi mukazamva amanena kuti akamapanga ma projections awo chuma cha dziko lathu chikoza kuyenda bwino ngati mvula itagwe chani itagwe bwino. Inu zimene zomazimva ngati mvula itagwe bwino dziko la Malawi chuma chake chiyenda chani chiyenda bwino. Mkulu wina ndiye satipati Professor Ben Kalua aku Chancellor College mbuyo mu Deus adaitana ku State House ndifuna nene izi anthu azidziwa ndifuna ndipange court mmene adayankhulira Professor Ben Kalua ku State House akucheza ndi abingu wa Mtarika Malemuso ali president. Adapita Ben Kalua ngati professor wa economics professor wa zachuma ku State House akucheza ndi abingu ndi amafotokoza kuti kodi chuma cha Malawi chimayenda bwanji ndi adatenga mpaka na pentomaka mwamvetsetsa adatenga pentomaka ndi kujambula graph pakutha pa graph ija adachita kulemba pasipa nkunena kuti our economy or our country is too close to nature. Chimene amanandauza nchonena kuti dziko la Malawi chuma chathu chimadalira chisomo cha Mulungu. Kutandauza kuti mvula ngati sigwa bwino tili pachani pa mavuto. Mvula ikagwa yochuluka kukakhala kusefukira tili pachani pa mavuto. Ng'amba ikatimenya tili pa mavuto. Dzombe likachuluka nchembere za ndona zikachuluka tili pachani tili pa mavuto. So he said our economy is too close to nature. Aurandauza kuti ifeyo when nature decides to turn its ugly face on us our country is doomed. So ndifake nimena kuti mukazaona zonsezi cyclone Ana, Idai, Freddy, Gombe, El Nino ndi zimene zapangisa kuti chimanga chakudya chisowe kwathu kuno iziso zikupangisa kuti headline inflation ikule chifukwa chokuti kwathu kuno food inflation kapena kuti kukwera mitengo kwa chakudya foti chakudya chija chilipo chochepa tukanganirana pa msika chakudya chija peso chikwera chani chikwera mtengo zikupanga affect chani mitengo ya zinthu kuphatikizapo chuma cha dziko. So ndizoona Deus funso lako kuvuta kwa chakudya kuphatikizapo ng'amba komanso kusefukira kwa madzi ndi anamondo yaja zapangisa kuti economy yathu igwedere. By the way nimalize Deus funso lili ndikukumbukira titayendera kupita kwa Nkando bridge itakokoloka tidakapeza MRA border post ya pamkando imene ima yang'ana kutolera ndalama pakati pa dziko la Malawi ndi Mozambique itakokoloka yonse yapita ndi cyclone Freddy. Titafusa MRA adenda kuti pa border apapa mwezi uliwonse timakutolera ndalama zosachepera 500 million half a billion. Kutandauza kuti kukokoloka kwa bridge manager ako Mozambique sangabwere msonkhoso sapereka ku dziko la jani la Malawi. So zonsezi Deus zapangaso affect revenue generation kapena kuti kutolera kwa ndalama kwa dziko lathu. So mafrediwa aina Idaiwa achina madrautiwa zimatikhudza chimene chimafunika ife amalawi amene pang'ono poka Deus timatha kuwerenga nkuzindikira tidzitha kuwafotokozera abale athu amamidzi ndi abale athu amene mwina kuwerenga kumatani kumavutirapo kuti adzitha kumvesesa zinthu zinazi. Komaliza mitengo ya zinthu ikakwera amalawi akwene ulani in 30 seconds. 30 seconds Deus funso labwino kwambiri. Mitengo ya zinthu ikakwera Angereza amati when inflation hits you pull back consume less and build up the balances. Chichewa Deus akuti pamene mitengo ya zinthu yakwera chonde chepetsani kadyedwe mmene majera kale musadyeso chani chimodzimodzi dzimaneni pang'ono ndi chifukwa muzamva Chingereza amachula kuti there is subdued economic activity subdued demand. Unandauza kuti maiko anzathu amazindikira mitengo ya zinthu yakwera kwambiri timadya bread mutatu pa khomo gentlemen bwanji tizidya bread mmodzi kapena tizidya muwiri chachiwiri akanena kuti you pull back you consume less komanso you build up the balances ndiye kuti
chimene umachita umabwerera mbuyo pang'ono. Ukabwerera mbuyo pang'ono ife kuti ngati mmene wadyera kale ufuna uzidya chimozimozi zikuvuta sizitheka. Chifukwa kuti mitengo ya zinthu yatani yakwera. Bwerera mbuyo pang'ono. Chepesa tina tofunika ntosafunika upange way chofunika nchiti chosafunika nchiti. Maulendo osafunika ndi maulendo ofunika uyang'ane kodi maulendo amene ngayende ndi atiwo. Chachiwiri Deus ndichakuti pamene ukuyembekezera kuti zinthu zibwerere back to normal to build up the balances easy kuti ubwerereso mmene umakhalira kale ndikutanthauza kuti you look for alternatives. Ndipereke chitsanzo maulendo amene ungathe kuyenda pasi sindikunyoza koma izi ndi zimene amanena anthu azachuma. Lese ulendo ofunika ndipite ndisapite ulendo uwu ndikhoza kukhala nsapite foti matransport atani akwera ukuku sindipita kapena ndiziyenda maulendo ofunika ukhaokha. China you find alternative means of transportation. Kale ni makonda kugwisa ntchito galimoto yanga koma panopa galimoto ndisiya poteropo ndizikwera chani minibus. Kapena mukakhala pa line ndipereke chitsanzo Deus pa line you can pool resources pali maneighbors ana amaphunzira kofanana nonse magwisa ntchito chani galimoto. Adeusi ndine ndikaya ndi andani gentlemen tentigwirizane okasiyana mmamawa ndi munthu mmodzi okatengaso musinthana. That's what we call pooling resources. Chimodzimodzi pa nsika ngati mupita kokaoda aliyense asapange haya la taxi yake ngati mupita kokaoda mukhoza sonkherana ndalama. Gentlemen mmene zinthu zavutiramo ma transport avuta tisonkherane ndalamazi kokaoda tizinyamukira chani limodzi komanso bwanji kokaoda tizikaoda kamodzi koma tikaoderetu zachani zambiri kuti zitipange cover nthawi yonse. So ndimangonena kuti these are some of the hints zimene anthu angagwiritse ntchito pamene inflation yagwa mbwalo zinthu zatani zakwera mtengo. There are survival means and survival kits that people need to use. So ndimangopereka chitsanzo sikuti ndine odziwa koma tinzeru tanga tochepa zina mwa zimene anthu amayenera kumachita pamene vuto ngati limene lilakwa zimakhala ngati ziti zimenezi. Chabwino nthawi ndi siri kumbali yathu koma ndimona ngati mwina mwake in 2 minutes chabe mwansangasanga tamvako za bank ya ku Africa ya African Development Bank inapereka ndalama zoposa 95 billion kwacha ku dziko la Malawi atauma ndi mtsogoleri wa dziko lino ku New York mumzinda wa America. Kodi aulinza chani ndalamazo? Yes. Ndifuna kuti 2 minutes. Ifana tsati 2 minutes. Yes. Aulinza chani? Choyambirira ndalama zimenezi Deus ndizoonadi zaperekedwa ku dziko la Malawi mene president wa bank imeneyi ya African Development Bank bambo Akinum Adesina anakumana ndi president Chakwera ku New York kumene kundi tudali anakumana pambali pa msonkhano wakulu umene president apitira ma side meetings. Yes. So anakumana nawo Dr. Chakwera ndi bambo Akinum Adesina ngati president wa African Development Bank anena kuti ifeyo tikuzindikira vuto limene ku Malawi mukumana nalo. Ndiye atakambirana nawo zimene amakambirana nazo akuti tikupasani about 95 billion Malawi kwacha. So mkoza kuona kuti already a president abweresako kale phindu 95 billion imene kupita ku agricultural productivity ndi za commercialization. Zithandizire zomwe timanenazi za ulimi kuti anthu tizikolola chimanga chotani chochuluka. China chimene Deus ndikuchiona kuti chapangisa bambo Akinum Adesina ngati president wa African Development Bank kuti apereke thandizo ilili amazindikira ubwino ndi kufunika kwa ntchito ya zaulimi. Iwo already alikale mu industry. Ulimi ndofunika Deus. Ndibafuna ndikupase chitsanzo nena kuti bambo Adesina adakhalapo nduna ya zachuma ku Nigeria. He is Nigerian. Komano adachoka kukhala nduna ya zachuma ku Nigeria adakasanduka president wa African Development Bank. Amagwirizana kwambiri ndi Achakwera. Every time akapita ku Washington kandi ku New York amakumana komanso adapromise kuti abweranso kuno ku Malawi. Chimene wafuna nena Deus nchonena kuti ali ndi chikondi kwambiri ndi dziko la Africa bambo Akinum Adesina ngati president wa African Development Bank. Amanena kuti kunoko ku Africa mukati muonesetse pakali pano Deus statistically kapati kayangana mafigaro Africa kuphatikizapo Malawi timagwirisa ntchito ndalama zokwana 34 billion US dollars kuti tidzigula chakudya chimene tikanatha kulima patoka. Timagula kaya ndi mpenda dzuwa, kaya ndi wheat, kaya ndi cooking oil, kaya ndi maflour machani. Ndi bambo Adesina amanena kuti ku Africa tikugwirisa ntchito 34 billion US dollars
pachaka kuti tigule chakudya chimene tikanatha kulima tokha. Izizi zosathandiza Deus ndingomaliza sentence. Ndi amanena kuti ngati trend imene itapitilire yomagula chakudya kuchoka ku maiko ina ku Europe kaya ku Asia kaya ku America zakudya zokuti tikanatha kulima tokha. Africa ikamakwana chaka cha 2030 Africa izigwisa ntchito 105 billion US dollars pachaka kugula chakudya chimene tikanatha kumalima tokha. Ndiye chifukwa chimenecho ndi chifukwa ke bambo wa Desina anakumana ndi achakwera ku New York dzana ali Sunday ndi pamene kuti iyayi tikupase 95 billion kwacha mupitise ku zaulimi muzilima panokha kuti musiye zomagula chakudya chimene mungathe kutani kulima patokha. So nimeona kuti izizi ndizothandiza kwambiri. Ando amadandaula kuti nthawi machita njira. Ndizoona machepa. Nkhani zimwe zambiri apa koma namuna nthawi ndi imene yachita njira. Mwina just in summary just 30 seconds chawezi ili zaulimizi takhatu kuzipanga kwa nthawi itali. Yes. Koma zakhasa kulipindulira. Yes. Ndizoona Deus. Nkhani iyi tizakambe siku lina. Izizi zimamveka ngati kuti zachibwana koma kumene nimazitenga ineyo ndi zinthu zothandiza. Choyambirira Deus ndiye sesa 30 seconds. Wanena kuti ulimi takhatu kumaupanga kwambiri. Anga akhale mukayangana contribution ya ulimi kuchuma cha dziko lino. Our contribution from the agriculture sector to the GDP. Chifukwa choyambirira musaiwale ulimi paokha ndi nsika. Chifukwa ngati makampani is a market for industries. Ulimi ni nsika wa makampani. Muone mukapanga ndipereke chitsanzo ndichula mukapanga acrylic makagulisa kuja kwa alimi. You know kuti ma industries ulimi umapereka msika kwa ma industries. So choyambirira mukapanga acrylic mukapanga ma pesticides ma herbicides mbewu kuti akayamba kanyani kaya oberekesa zosezija ndi nsika mmakapeza nsika kwa alimi. So nsika ulimi ndofunika. 2 unsika umapereka employment umalemba anthu chani ntchito. 3 ulimi omwe uja is a source of raw materials kuti kaya chibuku apange chibuku amafuna deya amafuna chimanga. So ulimi uja umatipasa zinthu zambiri. So matanthauza kuti ulimi wathu ndofunika kuukonza bwino kuti uzitipindulira. Mukayangana GDP contribution ya ulimi ndi ochuluka kuposa industry ina iliyonse. Koma ulimi ukakhala kuti ukuyenda Deus kuti ndikuyankhe ukakhala kuti ulimi ukuyenda Angereza amati it is a self deconstructing industry. Utanthauza kuti ngati ulimi uja ukuyenda umayenera kuti uzichepa not in absolute terms koma umayamba kupanga create other industries chifukwa kuti alimi aja akayamba kutukuka amayamba kupita ku manufacturing kuma services kuma chani. So ulimi wathu uzafikepo kuti uyambe kubalaso ma industries ena ndiye kuti ulimi wathu ukuyenda bwino. Koma kunena chilungamo tisiye kupanga export low value products. Tisiye kutumiza kunja crude products zinthu zosapanga value add. Tiyambe kumatumiza zinthu zimene zili value added. Chitsanzo chimozi ndiko Ivory Coast Deus ningopereka isanzo anthu apesesa. Ivory 10 seconds beba say 10 seconds Deus. Ivory ndifuna ndipereke itsanzo. Ivory Coast ndi dziko lalikulu limodzi muno mu Africa limene limatumiza kwambiri kunja makamaka ku America cocoa. Mukuziwa cocoa. Cocoa is the biggest ingredient imene timapangira chani chocolate. Koma muzaona kuti from a $100 billion market of chocolate Ivory Coast ibango pindula chani $300 million. Utanthauza kuti ma Americans ndi maiko ena aja amapindula kwambiri chifukwa chokuti waja amapanga value add. So nimapereka chitsanzo Deus na kuti siku lina tipange value addition import substitution dziko lathu lizapita pasokolo. Tikatero tu tafika pa mtsizi wa program ya Chaka Ndimverere. Awa ajawezi awa umafuna wamangati manati tazose. Kufikira ansole ndo ina polisa bwesen program ina Chaka Ndimverere. Dzina langa ni Deus Sandra Mdingoti. Mwakoma nonse.